Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei taeao, malo le soifua manuia alo maia o tala o le Aso Lulu. Silia ma le afa o visa faatalosaga na teena o tagata Pasefika, ma ua sau ai ma le tala e faailoga lanu le immigration. Mai le masina o Aukuso e oo mai ia Oketopa, e latalata i le 1,500 visa faatalosaga mai atunuu e 68 na tauaao e le ofisa. E 1,299 visa faatalosaga mai tagata asiasi i Tonga, ma o le 224 na teena. A faatusa i le 1,398 talosaga mai tagata Thailand, e na o le toaono lea na teena. Talosaga mai tagatanuu Fiti, e 1,380 talosaga, ae 371 e le i taliaina. Faatusa i le na o le 30 talosaga teena mai le 3,816 talosaga tagata Aferika i Saute. Mai le sui o le Polynesian Panthers i tala le Herald, Alec Toleafoa, so ona ta'u o lo o i ai faiga faapaaga faapitoa peitai, i faamaumauga ua sau nei e leai. O lo o matuai teena foi e le Minisita o le Immigration Michael Wood tala nei e faailoga lanu agai tagata Pasefika. Ae mai le Palemia Jacinda Ardern, o lo o i ai lava taiala e tatau ona faamalieina, e pei o le mautinoa e toe alu ese atu ma Niu Sila i totonu o le piriota e talia mai ai le visa tafao, atoa ai ma faamaumauga o lo o tuuina atu e lagolago ai le talosaga. Ua ioe le tausimai i ona moliaga e 20 o lona tala penefiti i le silia ma le 20 tausaga, peitai, sa le tatau ona agavaa i ai. E le o mafai ona faailoa le igoa o le ua ioeina ona moliaga atoa ma le pitonuu o lo o galue ai o se tausimai. Ripotia e silia ma le 208,000 tālā tupe na talatala e lea tausimai i le va o le 2007 ma le 2015. Ma i lea taimi na te le i taua e le Ministry of Social Development a mea ua i ai suiga i ana tupe maua po o lana galuega foi. Ese mai le lē taua o tupe maua, o lea foi na maua i suesuega faia o lea lava sa i ai le toalua o lea tinā talu mai Oketopa o le 2008. I le iloiloina ai o lea mataupu i luma o le Faamasinoga, e moni o lea sa ia mauaina nei tupe faasolitulafono peitai, o lo o malamalama foi le Faamasinoga o lea sa ui i taimi faigata le ua ioeina lana solitulafono, ma ua le alu ai e tuli sona faasalaga i le falepuipui a o lea o le a faamalōlō lē tumau mo le 9 masina lana tausimai ma ia toe totogi tupe ua maea faatonuina e fai. O lo o suesue le maliu o le tamaitiiti aoga ua uma lona soifua ona o manuaga tugā mafua mai tioata o le faitotoa. O lea ua maliu o Kalaesitete faapea na maua atu ua le iloa se mea. Ma ua faamaonia e tala a le staff e aoga i le University o Canterbury, o lea foi sa nofo i le fale na tupu ai. Mai lava i le taeao o le aso Lua o le vaiaso nei, o lea lava e faasolo suesuega pe faafefea ona manua tigaina. Ae mai le Ofisa o Leoleo e foliga mai e le o se suesuega laitiiti, ma o se maliu o lo o fesiligia. Ona o le faatupulaia o fanau aoga taumafa tapaa e faaaoga ai le vape, o lea ua agai nisi o aoga e faapipii faailoilo po o detectors e iloa ai. I lalo o le Tulafono i Niu Sila, e lē mafai e talavou i lalo o le 18 tausaga ona faatau vapes, ma o lea foi e matuai sa i totonu o lotoā a aoga. Peitai ua sautalo le toatele o aoga o lea e sasala faasoloatoa le manogi o le vape i totonu o fale lē taua. Ae mai le polofesa o le Iunivesite o Aukilani i tala leitio a Niu Sila, e tuai lava ona iloa aafiaga o le vape i fanau, ma e pe a o le isi 10 i le 20 tausaga faatoa aliae. Ma tala mulimuli, o plastics nei po o pepa iila e na o le faatasi ona faaaoga ma lafuai le lapisi ua sa i totonu o New South Wales i Ausetalia. 16,000 talosaga na faaulu faatatau i le mataupu lava lenei i le 2020, ma o le 98% e lagolagoina. 800,000 tone o pepa iila i totonu o le tasi tausaga lafoai. E tusa ma faamaumauga ma o le suiga ua aloaia nei ua matuai fiafia ai ma i latou o lo o tutū malosi e faatalosaga le tatau ona amanaia o le siosiomaga. O le aloaia ai o lea suiga, e talitonu le Malo o lea na lava le taimi na tuuina atu i pisinisi e tapena ai. O tala na o le taeao, manuia lenei aso.